Maaih ndaangc, maaih ndaangc, Mbuo naaiv guai yie zeiz nyei. Mbuo naaiv guai yie zeiz. Yie lomh lomh. Deix qiex za'nzueic mbenc deix dauh nzueic aqv. Yie buatc faaux liemh taux yie buatc. Yie mbuo yie njiec duqv jiex hnoi. Gorngv nzueic gorngv mbuo i dauh qiex guaax gan zuqc lungh naaiv zeiz mbuo dapc gauh laanh. I laanh qiex, i laanh i dauh nyei qiex maeng daic gapv longx daic liuz. Yie naaiv qiex mv benx liuz, mv longx oc. Yie longx. Naaiv mbuo mangc, mangc, jiex gux mbuo gorngv nzung naaic. Zoux jienv wuonc, mbaengx ei oc. Zueiz jienv gorngv gauh dingc. Gorngv mbaengx, gorngv maaiz biouv daaih, mbaengx maaiz biouv. Gorngv ninh gauh tangx. Naaiv gorngv gauh nzung mbaengx, deix nziex mbuo aengx maaiz biouv daaih bun oc. Zaangc biouv nyei oc. Orv, nziex gu'nguaaz naaiv nziex. Ndiev mbuo i laanh nyei qiex ganh zuqc gauh mbaeqc sorng gauh daic. Ninh mbuo yaac haiz nzengc dauh nziex aac. Yie mbuo ganh nor yie se bun faaux điện thoại jiex maah. Faaux deix nzung nzung nzueic daaih liuz lorz. Yie mbuo gorngv guaix gorngv haih jiex mv benx liuz, yie mv haih gorngv. Mv sorngx yie mv nzauh la'butv deix, yiem horngc gorngv mv benx. Naaiv duqv nyei. Mv dauh nziex naaiv ninh jiu dorh hlo mingh wuov hei maaiz zueiz, ninh hlo zueiz gauh daaih. Ziangh nyei ziouc faam nyei ziangh nzueic jienv oc, ninh zoux duqv sorng. Jienv aac. Dorh naaiv dorngx sorng longx orv, sorng henv aqv. Naaiv guaax zuiz faam aqv. Mbuo ih laanh nyei qiex longc gauh zuqc gorngv aqv. Maaih oc, naaiv maaih jienv oc, duqv nyei. Orv, aengx duqv nyei, ninh maaih mbaeqc, ninh maaih nyei, duqv nyei, duqv nyei, ninh se nyanc taux mbaeqc duqv. Mangc mbaeqc. Mbuo deix muoz-doic naaiv ga'heuc zaih bun daaih nziex gorngv nzung ndaangc. Daaih nziex yie maiv ganh daaih taux naaiv gorngv nzung nzueic gauh daic lorqc aqv. Duqv naaiv, naaiv duqv naaiv. Mbuo dorh cie gengh jiouc aqv. So beautiful. Nziex zuangx gorngv diuh, mbaanv ninh singx, maiv singx gorngv. Haaix nyungc hnangv i Zuangx nyanc aac, jiem naanc sieqv bun oc. Gorqv zeiz mbuo aac. Yie haih gorngv ndau, gorngv nzueic gau, gorngv daaih. Faaux naaic. Yie mbuo ganh taux gauh mbaangh se zuqc zaangc nziaauc, gauh aac, yuonx deix mbaangh nziaauc aac. Zien aac. Mbuo ninh gorngv aav dangh nyei lorqc, hinv nyei lorqc lorqc. Ninh gorngv taaih yangh lorqc liuz se naanc orn sieqv heuc mbuo, mbuo gorngv oc. Yie hlang nyei ninh gorngv aav dangh njiec mbatv lorqc njiec se mv gaengh oix heuc ninh gorngv nor. Siou taux yangh. Yiem taux dauh hlauv nyungc cuotv mbuo, ninh gorngv naaic mbuo, dauh gorx gorngv naaic nyei oc. Nauz fai youz wangc hiuv aqv. Ninh gorngv gorngv taux hlauv nyungc cuotv gauh hiuv. Nzoih waac